Trop c'est trop, Réseau, Goude ur valeadenn war-zu Roazhon a-raok an hañv e oa bodet ar wenanerien hag o zifennerien dec'h e Karaez evit embann e ranker mont buan bremañ evit saveteiñ ar gwenan. Un drederenn diouto oa marvet e-pad ar goañv tremenet e Breizh. Ba kaojet 'vez kalz gant tud e Pariz, met ne vez ket graet netra gante, ne ya ket war-raok evit al labourerien douar, implijet 'vez muioc'h-muiañ louzeier chimik bep bloaz. Kaojet 'vez da ziskenn pezh 'vez lakaet war an douar, met pezh a zigouezh, kreuskat 'ra bep bloaz, bep bloaz. Adkavez 'vez glifosat 'barzh tot an dud bremañ, pezh a ziskouezomp tizhet holl. Ha muioc'h-muiañ a zo neuze, ya, rezore. Ret eo cheñch penn d'ar vazh, n'hallomp ket kenderc'hel evel-se. Ret eo paouez gant an doare-se da labourat an douar. 100 000 euro a sikourioù zo bet prometet gant ar Stad da wenanerien Breizh hag o deus kollet kantadoù a ruskennoù ha miliadoù a euroioù. Kalz re izel eo ar yalc'had-se evit ar wenanerien a-vicher, met n'emañ ket an dalc'h gant an arc'hant hervezo. N'int ket da gaozeal ar gwenan neuze. Nim zo aze evit vi embann d'an dud aze e vevomp barzh hor bed louzoc'h louzañ hag e ay poent cheñch penn d'ar vazh, klask sevel ur bed nevez met an holl sammez quoi. N'eo ket da lakaat peseurt mod ar beizanted a-enep d'ar re a ra war-dro an natur aze ret eo dimp labourat a-gensort. Abaoe ur miz eo difennet implijout louzoù neonikotinoid e Bro-C'hall met moarvat vo ret gortoz ur pennad a-raok muzuliañ efedoù an diviz-se war ar gwenan. Naoned e Breizh, setu ar pezh a c'houlenne ar vanifesterien bodet e kêr-benn Liger-Atlantel disadorn. Bez' e oa 4000 den diouzh an aozerien, 1300 diouzh ar polis. Ur galv zo bet lañset gant kevredigezhioù zo dindan Kenurzh Demokratel Breizh evit ma vefe aozet ur referendom lec'hel. Ur sinadeg a vez o treiñ er mare-mañ ivez, klask a ra tizhout 100 000 den evit rediañ Kuzul-departamant Liger-Atlantel da venegiñ an tabut war ar roll-labour. E Roazhon vo dalc'het ur vanifestadeg all d'an eizh a viz Kerzu.